عبده ورسوله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. آمين يا رب العالمين. Marilah segenap puja geutanyoe puwoe keu Allah, nyang mana lé Allah pada malam nyang berbahagia nyoe, nyang akan limpahkan rahmat dan karunia-Nya geutanyoe bersama, sehingga dapat berhadir bak teumpat nyang beureukat nyoe, tujuan jih untuk geutanyoe menyambut thon barô Islam ataupun thon barô Hijriah. Seulaweuet meungandeng saleuem saban sari geutanyoe peutrok keupada Baginda Nyang Mulia, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana droeneuh nyang ka lheueh neurubah kali keupada pimpinan dayah Raudhatul Muta'allimin, Desa Lancang, Kecamatan Simpang Mamplam, Kabupaten Bireuen, dan juga umi, keluarga, dan juga kita doakan kepada almarhum nyang keunoe Allah, Allahummaghfir lahu warhamhu, dan juga yang saya hormati Dewan Guru, baik Dewan Guru Agam maupun Dewan Guru Inong, santriwan juga santriwati yang saya hormati, dan juga yang lôn hormati kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, perangkat desa, tuha peuet, tuha pakat, ketua pemuda, pengurus PHBI, Dewan Guru, dan juga yang saya hormati kepada guru senior kita, Abu Leman, beserta keluarga. Oh, ka salah. Dan juga yang saya hormati kepada seluruh jamaah pengunjung dakwah yang ka hadir pada malam yang berbahagia nyoe, kaum mak, kaum ayah, santriwan dan wati yang lôn muliakan. Seubeuna jih bak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe taperingati buleuen Muharram atau thon barô Islam. Bak malam nyoe bék salah tuan, malam 28 Muharram. Dan di PHBI beususah payah untuk neusambot buleuen Muharram, geupeugét aneka perlombaan, baca kitab, cerdas cermat, termasuk perlombaan peugét ranub dara barô. Mungkin ini merupakan pencapaian luar biasa geuselenggarakan acara lagée nyoe rupa, sehingga tanyoe saksi bersama, di belakang tanyoe bersama ada bermacam-macam hadiah. Mungkin di penghujung acara akan diberikan kepada santri yang berprestasi, juga para perlombaan yang tuha-tuha. juga andil bahagian dalam menyemarakkan acara geutanyoe yang merupakan yang sangat luar biasa. Jadi, bak malam nyoe merupakan geutanyoe buet nyang paleng gét, buet nyang paleng ridha lé Allah, dan geutanyoe walau hana rôh dalam donatur, tapi ék tajak mantong taikuti, nyoe ka geubri pahala lé Allah. Teuma harapan lôn tuan, droe-droe mak dan ayah gurée bandum, neumeudoa keu lôn tuan, karena berhubung malam nyoe lôn tuan kureueng sehat, tiba-tiba bunoe demam tu. Nyoe insya Allah ka lôn jép ubat, ka lôn jép ubat, nyoe ka keuneuk deungon. Maka lôn tuan malam nyoe hana treb lôn tuan peugah haba, hanya siat. Tapi karena bak lôn pike acara nyoe paleng gét, sehingga teungeut-teungeut karab gadôh, sakét-sakét ka berkurang. Apalagi di hadapan lôn tuan nyoe, lôn tuan kalon aneuk-aneuk santri, aneuk-aneuk dayah, nyoe merupakan adalah calon-calon bunga-bunga syurga masa akan datang di hari akhirat nanti. Ma ureuëng lalu geutanyong, "Hai Teungku, peue neupeugah kamoe bungong syeuruga?" Ka bungong ka lheueh nyang putéh-putéh, nyan kamoe itam-itam, ék jeuet keu bungong syeuruga. Geupike di ureuëng nyan bungong nyoe meucéh keudeh, beuputéh-putéh, mirah-mirah. Bungong keunan cit itam, bungong itam. Maka ureuëng syiek kamoe, aneuk kamoe nyang ka trok bak dayah, nyoe ibarat droeneuh ka meunjadi bunga syeuruga. Nyang harapan geutanyoe beusama di saát ka jeuet keu bungong, adak jeuet bungong nyoe bék malah, sampai singoh geutanyoe tatamong syeuruga ngon gurée, ngon beusama-sama dalam syeuruga Allah. Amin, nyang geutanyoe harapkan. Maka aneuk man bandum, ureuëng syiek bandum, geutanyoe jak u dayah nyoe na, nyoe paleng istimewa, nyoe meurupakan adalah pilihan Allah. Di antara miliaran ureuëng dalam donya nyoe, geutanyoe rhot lam dayah, nyoe meurupakan manusia pilihan-pilihan Allah. Allah geupiléh. Di takalon rata gampông, rata keucamatan, kabupaten, dibna penduduk. Di Bireuen mantong, ureuëng bék salah nyang ka jeuet miléh 200, ha? Padum dah? 260 ribée. Tapi takalon teuk persentase penduduk Bireuen nyang jak u dayah, hana padum na. Padahai Kabupaten Bireuen ka dijuluki lé seluruh nasional geutanyoe kota santri. Tapi ureuëng di santri tu. Nita ureuëng beuet. Maka droeneuh nyang ka rhot lam dayah, payah taucap syukur beurayeuk that-that geutanyoe ka rhot lam dayah, walau troh keunoe hana jeuet tabeuet. Rhot lam dayah sendiri, boh keu gampông nyoe atau luar gampông, boh ubat. Karena huköm nuntut peugah, nyoe fardhu ain. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tuntut ileumé nyoe meurupakan fardhu ain, baik keu ureuëng Islam nyang agam maupun ureuëng Islam nyang inong, nyoe fardhu ain jak mita ileumé, han tatuntut desya. Dosa dan tuntut. Dan lam hadis nyang laén neupeugah, "Utlubul ilma walau bisin." Jak mita ileumèe lé gata walau keu negeri Cina. Oh, tabayangkan hadis nyoe, i Nabi neutitik beuratkan jak mita ileumèe walau keu negeri Cina. Padahai Cina pane na ileumèe agama. Cina paham komunisme. Tapi Rasulullah geujak mita ileumèe trok u Cina. Nyang neupeugah lam hadis nyan, nyan ban geutanyoe brat that geujak mita ileumèe, walau payah taarungi samudra luas. U Cina geujak. Nyoe tanyoe ka u Cina geujak, u Lancang han tajak. Dum u Cina keudeh payah tajak meununtut, bila memang ilmu payah tajak meujeurang, payah tajak jiôh, teupaksa payah jak. Maka mita ileumèe nyoe fardhu ain. Meunyoe 15 thôn u yup, nyoe lé sidroe ayah dan mak wajéb geupeurunoe keu aneuk teuntang fardhu ain. Kareuna geupeugah bak ayat na, awai-awai lé ureueng chik geutanyoe payah geupeurunoe keu aneuk geuh teuntang tauhid. Teuh nyang wajéb pada Allah, teuh nyang mustahil pada Allah, teuh nyang jaiz pada Allah, teuh nyang wajéb bak Nabi, teuh mustahil bak Nabi, teuh nyang jaiz bak Nabi. Lheueh nyan payah peurunoe identitas Nabi. Soe ayah Nabi, soe mak Nabi, pat lahé Nabi, pat geuseumeuyueb Nabi, dan laén-laén suluk-suluk ibadah nyang fardhu ain, nyoe ureueng chik geupeugah wajéb peurunoe. Han geupeurunoe, ayah dan mak nyoe beudasar beudosa. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab Uqudul, dosa nyang paleng awai geutanggung jaweueb singoh uroe kiamat lé Allah bak ureueng chik adalah dosa keujahilan keuluwarga. Kareuna chik putéh tuha muda singoh watèe geusidang lé Allah. Nyang geupareksa lé Allah nyang cukôp brat teuhadab ayah ngon mak teuntang geupeujahé aneuk. Bahkan geupeugah lam kitab, nyoe singoh geutanyoe aneuk-aneuk jak meurumpok ngon ureueng chik agam, jak meurumpok ngon ureueng chik inong. Atawa lé peurumoh-peurumoh lam donya, meunyo apabila ngieng bangai, aneuk bangai singoh uroe kiamat, jak meurumpok ngon ureueng chik agam. Peue treuk geujak tuntut lé peurumoh singoh. Bila peurumoh nyoe lam donya jahé geuh han teuh ibadat, atawa jeuet ibadat tapi teuntang nyang wajéb bak Allah hana muphom. Jak tunggée bak Allah, "Ya Allah, nyoe ya Allah suami lôn lam donya ya Allah. Tapi lam donya ya Allah suami lôn nyoe lam donya geupuwoe nafakah nyang hareuem keu lôn. Tapi lôn hana neuteupeue ya Allah. Lam donya ya Allah, lôn jahé han teuh cara beureuséh, han teuh cara meusuci, han teuh cara ibadat ya Allah. Ya Allah, neucok hak kamoe ya Allah bak ureueng agam nyoe." Nyan troh aneuk. "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe ya Allah ureueng chik agam lôn ya Allah. Lam donya geupo nafakah nyang hareuem keu lôn, tapi kamoe hana meuteupeue. Lam donya ya Allah hana pernah geuajok pendidikan agama keu lôn ya Allah, sehingga lôn hana lôn ibadat keu Droeneuh ya Allah. Sehingga lôn ibadat hana sah ya Allah. Neubi ya Allah, neucok hak kamoe ya Allah bak ureueng agam nyoe." Itagih lé peurumoh, itagih lé aneuk. Ijak peurumoh, ijak meuhindue bak takue lakoe. Iyue-yue lé peurumoh singoh uroe kiamat. Blah uneuen, blah wie bu aneuk, blah uneuen bu peurumoh, imeuhindue bak takue ayah. Neubayang teuk. Meunyoe saboh peurumoh ka jeuet, meunyoe peuet peurumoh. Peurumoh phon blah uneuen, peurumoh tuha blah wie. Dua-dua yue-yue. Patah ruweueng teuh. Di ureueng agam bèk le that meukawen, hai mintu uroe kiamat. Nyan droe aneuk. Man aneuk ureueng gasien kadang-kadang troh 20. Ka ureueng Aceh, ureueng Jawa laén. Ureueng Aceh makin karu, makin konflik, ya. Nyan geujak bak teungku, "Alah, hai teungku, hana paih sagai Abu Sinyak lôn, ya ang deunak." Sinyak padum kah hai na 17 hai kah. Lhèe pajan lôn karu, lhèe pajan na tanya. Nyan ka na tanya ureueng Aceh. Karu, karu aju, sinyak hana bri. Nyan ka hai ureueng Aceh ni. Lagèe ureueng peugöt rumoh duafa lam konflik. Tabayangkan, meunyoe lam donya geutanyoe ayah dan mak hana tapeunoh ileumèe keu aneuk, nyan uroe kiamat geutanyoe han leupas dari peungadilan Allah Subhanahu wa Taala. Sidang teuh. Dan meunyoe bak surah peurumoh ateueh soe wajéb peurunoe, ateueh lakoe. Ka ateueh gurèe, ateueh lakoe. Meunyoe lakoe nyoe hana muphom agama, bila na peurumoh nyang mengerti, ingin tahu teuntang ilmu agama, geujak teumanyong lewat lakoe. Meunyoe lakoe han jeuet, wajéb peurunoe. Wajéb yue intat bak gurèe. Mai lakoe uroe nyoe meurumpok pih beusoe-beusoe dhoe. Droe tai deuku. Leubeh na peurunoe peurumoh. Peurumoh dhoe, lakoe dhoe. Lah jeuet keu ureueng, meunyoe jeuet keu beusoe, keu parang tan jeuet keu. Bayang deh, meuhidup droe that. Itayue seumayang linto barô uroe nyoe na. I seumayang ka na meu-eu seumayang. Na lhèe pat peugah ngon lôn. Hah? Na sidroe aneuk muda, bukon lhèe droe aneuk muda ipeugah. Tapi beusoe dhoe. Ijak u laôt lhèe, i meulasah lhèe. Bak ék kheun. Nyoe ék taék sabe lhèe di meulasah ngon soe. Iban jih tameukawen di sapo-sapo. Oh, ka bereh nyan. Tameukawen meusapat teuh, kana nyoe sabe-sabe bangai teuh. Oh, nyan gapak, mana baru item hai mita ngon kleu-kleu lom. Teujak lé khe. Oh, ka bereh. Meukawen saboh gampông dua. Saboh gampông tiga, linto lhèe. Troh na ikeu peurumoh. Hai bang, gampông kamoe meunyoe linto barô seumayang jamaah meulasah bèk rumoh. Oh, meunan. Meunan, mai lôn hanjeuet seumayang. Oh, hanjeuet na eung kui mung kiban peugah, peugah ilôn. Oh, mangat that seumayang lancang nyoe. Kon seumayang Allah Taala, seumayang lancang peugah. Ateueh nama peue nyang geupeugah eungkôt imum, peugah ilôn. Keubeutulan ujeuen malam nyan, ureueng gampông hana ijak, meutoh linto barô balée. Kirim keu imum ka cah nyoe jamaah barô, nyoe sang sép malém-malém, krak-krak mandum likot. Ka kheun keu imum, keudang jih imum. Makmum nyang meusoe dhoe nyoe meuidong dipeugah sah. Kon kiri kanan dipeugah sah. Lagèe seunang pagi keu likot peugah. Seunang pagi lhèe. Ingat maséng-maséng peurumoh na wasiet, kiban nyang peugah keu imum meunan ka geupeugah. Ya. Kiban nyang peugah meunan ka geupeugah. Jadi ka keuh seumayang-seumayang laju nyan, kamat-kamat lé eungkôt imum laju peugah sah. Ladé eungkôt imum nyoe sah ureueng malém, meunoe cara peugah sah. Nyoe hantom peugah nyoe. Nyoe sang na ileumèe barô. Ka keuh seumayang teuk. Geurukuk lah lé eungkôt imum, rukuk lé makmum likot. Likot nombor dua, nombor lhèe, rukuk cit dikeue kai rukuk. Ya. Jadi bak rukuk-rukuk nyan na kon beuraka rukuk-rukuk sabe-sabe, nyan di makmum nyoe mangat that seumayang. Lagèe peubuet eungkôt imum meunan dak buet tanyoe. Ikheun sapeue tan. Kana han deungoe thon keu imum. Jadi keubeutulan, ya, meuna teumasalah lam salah sidroe nyan. Salah sidroe nyan. Yue teungku imum beukah ija. Beukah ija. Beukah teungku imum nyan pih seumayang suboh, ka meukarat bak geujak, paih beukah beurintang keuneupot. Beurintang keuneupot. Cukéh teungku imum. Roh inan cukéh, ka latah teungku imum. Nyan keuh preman that nyan, teungoh seumayang teungoh cukéh punggong tanyoe. Ka muploh thon kudoe imum, hantom toe cukéh punggong. Keu teungku imum nyan kon kutrong likot tiga. Cok kuduek lagi, ipike lé nyoe, meunoe cara seumayang, trong likot. Udah jih trong ureueng meudua. Ureueng meudua ipike, oh, meunoe cara seumayang, trong likot, trong meulhèe. Di ureueng meulhèe nyoe, ho kutrong bintéh nyang mungken kutrong lagèe aki nyoe, kupeugah likot ukeue lom. Meutekat ureueng meudua meunoe lom. Ipike nyoe ka troh rukon keu lhèe, trong ukeue teuma. Ureueng nyang teuneulheueh nyan hana geuthot trong, geutrong teungku imum. Wai, ya keudeh teungku imum jungkat keudeh wane bintéh. Wane bintéh keudeh jungkat, teungku imum beukah teula. Lagèe main tinju pakai aki. Ka keuh teungku imum ubé-ubé bola sente umpa. Maté rupanya meudodo ka mandum nyan. Beudôh ka kuwoe u rumoh. Teungku imum kuwoe u rumoh meurumpok ngon umi. Gawat that keu teungku, kali nyoe bukon muka ka kumong. Mana geutanyoe linto ram jadah awak tadi. Kupakat teuma itrong ku. Man kiban pu kiban keu ka kupok inti. Di lhèe dui dai rumoh kiban jalan seumayang. Mana keunoe kiban seumayang bukah lé teungku imum ko deugi ureueng. Cerita tu kiban dari pane na. Ka peugah ika bunoe kiban nyang kubuet lé ureueng ikeue, kubuet ureueng likot. Teungku imum ka buet lagi lé lom kubuet likot. Nyaté peurumoh, oh, hai gangga. Rupanya droen beusoe dho. Pakon korban lagèe nyan? Karena geutanyoe hana muphom. Nyang keujeuet meunyoe apabila lakoe peurumoh hana muphom cara ibadah, hana ileumèe, nyoe wajéb di sidroe lakoe payah peurunoe. Uta tapeurunoe fardhu ain. Nyang keujeuet geutanyoe suami, 'oh watèe calon-calon suami nyoe nyang gohlom na. 'Oh watèe tapiléh lam barô, jih taeu lé nyang na ileumèe. Nyoe nyang gohlom na, nyang ka na, ban tapeugah mah. Nasib ju sampai mati itu. Nyoe nyang gohlom na. Nyang na ileumèe, meunyoe hana ileumèe tapiléh jodoh, uroe kiamat tanggung jaweueb. Maka geutanyoe mak dan ayah uroe nyoe, jak jok aneuk mikan agama, keupeue ngon glah tanggung jaweueb geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Jok u dayah. Dan 'oh watèe geutanyoe tajak jok aneuk u dayah, gohlom leupah geutanyoe punya syarat-syarat ngon jeuet beu aneuk. Padub peukara geupeugah lé Imam Syafi'i. Lam Taklim-Taklim na geupeugah, barô jeuet ibeuet lé sidroe aneuk, barô na ileumèe lé sidroe peununtut, beuna nam peukara. Nyang peurtama meuceurdek. Meucarông, meunyoe basa uroe nyoe jenius. IQ tinggi. 'Oh watèe jak sikula nyan beu ikhlas. Bèk tajak jok aneuk u dayah geutanyoe siteungoh idiot. Tajak u dayah igurèe tinggi. Lagèe murit lôn jameun Mudi. Badan raya itam. Watèe kukheun fa'ala yaf'ilu fa'lan, ping dah babah jigoe paria. Nyati kukuk pah-pah gaya jok u dayah. Lagèe bateue. Kiban cit geutanyoe tajak jok aneuk bak dayah, nyang carông-carông, bèk nyang bangai-bangai. Geutanyoe kan nyang carông-carông tajok bak sikula. Meucarông-carông bak, bukon bak biologi keudeh, bak Unsyiah, bak IAIN, bak STIN, bak nyoe hana tuho keudeh. Kira-kira SD jak 15 thon, saboh glah jih 2 thon sapo. 7 thon, 14 thon jih tamat tujoh boh glah. Tajok u dayah jih. Watèe tapeubuet mi 20 that. Lheueh hana carông, hana tari lom ka meuteumpat. Nyang ka hèk lom, le taseumeubeuet. Amdeh na hiburan bak tari bacut. Nyoe teuta eungkai. Lagèe peurontok ka udép lé. Ta-eu ôk lagèe jumpung cacak. Teuta eu badan ni. Mite. Tu'en akai, tu'en ureueng, tu'en idang gleng ôk lagèe daya. Nyati tu meunyoe nyoe taseumeubeuet sang teungoh malam tabeuet kayo tu. Teungoh dua ré teungoh. Hana IQ. Lagèe lôn takalon ureueng taseumeubeuet ureueng teungoh tangga nyan sang can IQ. Ureueng hana carông. Teungoh geulanteue, teungoh ié. Keureutam keureutum lanteue, igok ka meulatép la ilaha illallah jih. Krah, teungoh. Nyati teungoh paih that-that keu aju aneuk dayah. Di teungoh idiot. Kiban cit nyang ceurdék. Meukiban neubuat cara, cara peucarông aneuk mi mulai watèe ubeut. 6 buleuen u yup, tabri gizi keu aneuk. Bèk kok kadra tabri 2 buleuen. Kok kadra tabri. Jampi Cina tabri. Watèe rayeuk, beuzeh keu maté. Keu soe tabri kadra nyan gaya. Keu aneuk muda tabri, peumanoe gampông. Tapeuduek inan ayah. Droeneuh, ngon teuhieng jih neupajoh. Nyoe keu aneuk nyoe. Asi buleuen. Buah tabri, contoh peugah nyang mangat-mangat. Boh anggor tabri, boh apel tabri, boh pukat. Bèk boh limeng tabri. Boh keumudée uteuen. Itan ék lé jih na abéh-abéh. Nyoe tabri nyoe. Beucarông-carông, beujenius-jenius ureueng peukheun, peukheun ureueng Islam. Nyang keujeuet bèk tameukawen ngon syara, na ulah lam kitab, meunyoe tameukawen ngon syara, rentan bangai aneuk. Bèk ngon aneuk dong, aneuk aduen tameukawen. Lheueh nyan saboh bageue lom. Saboh bageue, tak hidup dah bageue. Sayang bak Imum Bladeh, kiban ka siap, langsung bak rumoh dah baru. Wah, ya, ayo, no. Bèk lé siap, keucok tang dah bageue. Kan koi jijok, bayu boleh. Hana meuturi, nyoe tameukawen nyang sabe-sabe gampông, tameukawen ngon syara. Lheueh nyan di baru nyan ka lheueh ta-eu jameun. Teucok ék jameun. Nyan teuka jeuet baru. Ngon droe mak nyoe hai jarang aneuk. Nyan contoh. Maka kiban cit beujenius, beuceurdék. Nyang preh sa bak sikula, nyang ranking pertama bak sikula. Yuk bak dayah, bèk ranking pertama u likot. Nyoe nyang pertama. Ya, beuceurdék. Nyang keudua beuloba. Makna loba nyoe beujumoh, 'oh watèe jak lam dayah, beutôi-beutôi jak meununtut beuyaki. Beuyaki ni mu. Geu kamoe mudi jameun. Teuh lôn tuan jameun jak mudi nyan. Nyan éh poh 3 malam. Treun beuet teungoh 12. Nyan teungoh 12 treun beuet nyan, meunyoe na jak bak kantin, jak bak kantin, meunyoe hana ka keu inan péh-péh pruet rayeuk beurôi. Mulang. Poh 3 malam tadi, lheueh nyan poh 5 ka beudôh lom. Watèe lôn jameun mudi magong keudroe. Neugri lôn sampoe 'oh that jeuet keu magun. Nyang bèk neuyue, tanyong mangat peue hana nyan, hana urusan lôn. Peue hana mangat taboh inan moto saboh pak ka mangat nyan. Awak lam kanan lôn magun jameun cit peue nyan kuah, peue kon kuah ie mata. Kuah ie mata ngon rumpun citra. Nyan keuh makmu teungoh teujeumon. Keureupuk. Dia tapajoh bu krang-krung, krang-krung tu. Lam seupôt jipeubuet pajoh bu gob. Ya. Nyan buyaki. Nyan mulang hana pré-pré. Hana teuingat lagèe watèe lôn nyan, pane HP teuma. Inoe lam dayah guna HP. Yum HP toh 5 juta. Kali WA ureueng po, "Ma, hai taduek lé dayah neukirém bhôi keunoe." Ngon minggu tiga bhôi lé. Jimak ngon ayah di gampông idéh geupeugöt lé bhôi. Ya, geupeugöt nyoe, geupeugöt jih. Hana jameun, nyang keujeuet le beurasi. Jak WA, jak SMS keunoe, SMS keudéh, hana jameun. Inoe, aneuk miet, aneuk miet dôh, na éh gani SMS watèe malam. Kali SMS, keunoe SMS keudéh. Satu titik, dua koma. Abang tungkiek, siapa punya? Balah lé, lé, lé. Satu titik kan dua koma. Mak Epong tungkiek ka adik punya. Ya, hana teungoh sampai malam na. Ka lagi na, nasi tak dingin, piring tak retak. Abang tak ingin, adik pun tak hendak. Eh, lieh. Nyoe tiep-tiep malam, tiep-tiep uroe tapeugah teuh hana carông jak sikula, hana carông jak beuet. Gadoh ngon abang tungkiek. Kiban jih tanyoe. Uroe nyoe geutanyoe beutôi-beutôi jak meununtut ilmu. Beuyakin teuh. Meunyoe hana yakin, apapun nyang tamita, peue tameukat, tajak u glé dan sebagainya, han sukses. Beuyakin teuh. Mam nyang ka yakin teuh. Kan ka lheueh lôn peugah lagèe saboh cerita aneuk muda yakin nyan. Na sidroe aneuk muda peunah jak beuet bak sidroe gurèe. Bak sidroe gurèe jak beuet. Di gurèe geupeugah teuk, "Man jadda wajada." Soe nyang yakin pasti mendapat. Di aneuk muda nyan mulai woe rumoh. Jiwoe rumoh. Bak watèe woe rumoh bak teungoh rot meurumpok teuk sidroe aneuk gadih cukôp that. Geujiyueng teuk, aneuk muda barô upah tali saboh. Geuseudok likot, geuseudok, geuseudok likot. Bai kamoe galak istana, rupanya aneuk raja. Na babah dagu nyan ka geumeukeulok. Hasé. Tapi walau hasé nyan haba gurèe, man jadda wajada, meunyoe yakin pasti mendapat. Beudôh woe rumoh nyan, aneuk muda nyoe tahe-tahe, hai ka meurumpok aneuk gadih bak rot meunoe cukôp dari tahe-tahe. Icok bajèe, roh dulu, icok dulu, roh jakrong. Dia meunyoe ureueng ka mabök cinta nyan hana peue tapeugah. Ureueng ka mabök, tahe-tahe. Peue icok ka thon. Ijak pulai ngon dai wong miti. Jadi nyoe ureueng teungoh mabök nyoe hana peue tapeugah. Jadi duek tahe, di gambar tahe, tahe, bak daerah tahe lé mak. Nah, pokok nyang ka teuka gata nah. Geuyue mak ka tahe, tahe. Hai pike lé dan muda nyoe peugah teuk mak, lôn uroe nyoe mak lôn meuseurah trang bak droe. Peugah sesuatu mak baroe. Jeuet, jeuet hana tapeugah. Neutem deungoe kiban hana deungoe ka tapeugah. Meunoe mak, neuulông kangka dewasa, sang lôn ka troh watèe dara barô mak. Mak, pane dara barô? Na mak dara barô. Sép dari mak. Bak dara barô, bak luwa, bak buet, bunoe meurumpok bak rot mak cukôp dari. Oh, meunyoe ka dari, tajak ayo jih boleh. Mak, tapi aneuk raja, ha? Oh, aneuk raja. Hai gama, nyoe ka geuneuk hai gama. lagi mak meuko. Hai wajah pih. Rupanya geupeue lé mak meutem. Rupanya aneuk muda nyoe daheuet-daheuet. Daheuet-daheuet peugah haba keu sapeue keudroe nyan. Im lagu keudroe, im lagu keudroe nyan. Kali jatuh bangun keudroe nyan. Jatuh bangun aku mengejar anak raja. Pokok jih ka gloi bai duek-duek jih. Jadi kana jih cukup brat-brat daheuet, mak, neubantu lôn mak, neujak eu aneuk raja mak. Kana teudesak ka iyue lé aneuk beudôh jak eu. Troh keudeh geujak eu, peuriksa geujak pat. Mawa hana jak mawa. Hai lôn jak bak raja. Bak kalon mawa nyan tilok sudah sapu. Ija krong ija tupah thon jim jameun. Pusaka nèk itu. Ji bajèe-bajèe ka meurôh-rôh, goe ka meukupak. Oh, raja, noe eu aneuk raja, keu soe? Keu si Gamyong. Apa mak tuan nyoe ban hi? Aneuk di Tok Barô nyoe ban hi? Nyoe eu aneuk raja kamoe nyoe. Tahôi, sapeue nyoe ka kiamat donya. Nyoe nyoe linto. Jak tamong di dalam hom hai, tamong keudeh urusan droe ngon raja, tamong lah keudeh. Peugah teuk, nyoe langkah lôn keunoe hai daulat tuanku. Na kheueh bungong nyang pat bak raja, nyoe pat tungoe na bak lôn. Raja tahu peugah, nyoe pat tigam lôn bak iwék-iwék, dan droe. Man kiban, hai peue kiban keuneuk lama nyan droe geukhém raja. Lah na geupeugah hana thèe droe. Geutulak lamaran. Beudôh aneuk muda nyoe ngon mak beudôh duek woe. Troh keudeh pun tanyong ngon geugui lé mak ai. Ka kupeugah han kutem jak, kugui keuh. Meuyok-yok tulèe. Lheueh kleuh ngon kleuh. Aneuk raja keuh, kan kok malèe. Mak, ma jada, wa jada. Mantong jada aja. Jadi rupanya lé si Agam nyoe tamah teuhôi lom yaki. Geujak lé mak hai gam hai, bèk kabayang lé kakoh buku joe aneuk raja. Mak, lôn kubrat cinta, mak. Aku sayang dia, mak. Nyan dia takheun lagu gitu kan, oke. Nyan dia sambung lah. Jeuet buat lagu. Mana kau pernah muda jameun? Ikeu lé aneuk muda. Aku cinta dia, mak. Aku sayang dia, mak. Ka pungo tu nyan. Hai gam pungo ka éh geude. Mak, han kuéh mian aneuk eu tiga teuk kalong ka. Ka keu boh keudeh honda boh jak lom jak eu, jak eu teuk kali padum gob ka jak eu. Kana lé raja nyoe geupeugah han geutem meugeupundakkan di lam nèe beurayeuk. Nyoe hai mak ai, barô kutem meukawen si dara lôn ngon si Agam droeneuh, payah neubi jeulamé. Lé aneuk mutiara ubé boh iték angsa. Mak rak pantan ginan. Rak peutrok geuh, yé darah meureutoh. Di si Agam nyoe seulung, si Agam bangai. Nyan ka geujeuet bak aneuk, nyan ka geujeulamé. Na ka teupeue. Lé aneuk mutiara, ubé mutiara. Kuat rijok. Bèk ilèe mutiara beusoe that. Teunang droeneuh mak, man jada, wa jada, kalon jada ita. Teunang droeneuh. Beudôh jak woe, bak jak woe na pike lé si Agam nyoe, bak icok lé aneuk mutiara jeulamé. Imak sikarang mingai keu bak geukém-kém. Mak, teunang droeneuh mak. Jak tanyong tuan tuha gampông. Hai ureueng tuha hai, meunurot seujarah donya, nan teumpat bak nyang le laôt nyang le mutiara. Peugah teuk laôt pulan cukôp le mutiara. Nan kok-kok awai nan mantong hana punah lom, nyan na mutiara inan. Oh, ka beureh nyan. Mangkeupeue gata nyang pokok jih asai ka mupat mantong seujarah ka jeuet. Beudôh ijak bak laôt nyan. Iduek bak mé laôt meuiseut laôt ngon gaki. Cak-cak krong, cak-cak krong. Nyoe keuneuk putôh laôt, meunyo ibi eungkôt, meunyo hana ibi mutiara, keuneuk putôh laôt, ideungoe lé eungkôt karéng. Wah, yo itu. Ideungoe lé apa? Putai keu aneuk muda nyan, ini putôh laôt, nyoe maté teuh. Nyan gohlom deungoe lé Apa Maén. Ka Allah Subhanahu wa Taala perintahkan bak malaikat. Hai malaikat, tajak saboh binéh panté na seorang pemuda yang beutôi yakinnya mereka ingin mendapatkan hai mutiara. Tanyong siat, peue maksud jih? Beudôh geujak malaikat geutanyong. Gam, woe keunoe. Pane na keunoe meukawen ayah tuan geudamé geupeugah lé aneuk mutiara. Bina woe di angsa kuat keunoe cok lôn kok cinta aku. Keu aneuk kukheun keu dara nyan. Meunyo hana jadeh ngon jih, maté cinta. Teunang buat. Meunan nyoe. Ka keuh malaikat geupaksa bak bangkok mandum. Hai para ikan-ikan di laut, ikan besar dan ikan kecil. Ingin selamat gata, tuntas gata, bèk punah lam laôt raya. Sampaikan maksud aneuk muda jih. Meusapat gata mandum hai engkau-engkau. Pundakkan bangkok rayeuk dan ubit, jok mutiara keu aneuk muda nyan. Meuhan akan punah, nyoe ié laôt akan thok, gata-gata eungkôt akan punah. Leupah yo eungkôt geugertak lé malaikat, nyoe cai maté mandum. Ka keuh musyawarah teuk. Eungkôt-eungkôt mandum musyawarah teuk. Kami tunjukkan kepada eungkôt-eungkôt laôt. Mulai dari apa-apa laén. Eungkôt-eungkôt cualée dan eungkôt-eungkôt masin, eungkôt-eungkôt masin dan naroh maka masin ni. Nyoe geutanyoe payah sampaikan maksud aneuk muda nyan. Jok mutiara, nyang meunyo han tajok mutiara, jih akan geutanyoe akan punah. Ka keuh taho teuk mandum, ka beureh, ka beureh, asai bèk maté mita cara. Nyang mita teuk mutiara. Di aneuk muda nyoe iseue laôt. Keuweuet ngon aki uneun itamah ngon aki ujeuen, iseue ngon jaroe. Leupah yo eungkôt mandum. Ya jingok lé, nyoe hai teungoh iseue. Meuitiek teuk sineuk aneuk mutiara, di itiek sineuk. Jingok lé aneuk muda nyan kana sineuk. Nyoe ka jadeh kawé nyoe. Itiek lé tang ting, tang ting, tang ting tu. Nyan ka lheueh laju. Ah, watèe itaho lé aneuk muda nyan, saboh umpang mutiara, meuikhém leupah raya, nyan ka jadeh kawé ngon raja. Ita meuibon, ipuwoe watèe geudeh. Meuipeulubah mak, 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 eh, mak, eh. Woe mak, eh. Putra, mak, ka jadeh keu aneuk raja, mak. Nyoe meunyo jadeh keu aneuk raja, mak, droe-droe seunang, lôn-lôn seunang. Hana payah lé nyang mita sidroe, mak. Nyan silop droe tagantoe, igoe-igoe tagantoe. Meutatem tabloe ayah-ayah saboh teuk keudroe. Nyan ban aneuk meunyo ka kaya kambong, ibloe lakoe kaya rumoh. Nyoe mak geutanyoe, kai neuneuk mak nyoe tugaih jak salan-salan droe, jak bunding-bunding droe na ju. Na keuh jak seurupih mak ai. Meuputa seurupih 50 thon ka hana seurupih. Ya bukon ya bloe nyoe, ya bloe jih, boh miam kumai. Ya, nyan bukon ya boh pewangi-pewangi, ya boh lulur. Ilulur mak ai, ngon glue beucut. Nyang hana lulur peugah ngon bèk peubrek jeuet. Ya, ka keuh puléh. Tanyong lé mak, "Hai aneuk, pat kacok lé mutiara nyan?" Ijok eungkôt mak hai. Oh, peuke dah kacok iban dia. Ka keuh solek mak dan aneuk nyoe bunoe nyang dari hana tari ka tari, beurangkat keu Teungku Pidie. Teungku Pidie ka jak ureueng kaya. Utanyong troh keudeh bak satpam. Satpam nyoe hana turi peunah geujak mak nyan jameun. Kana ka tari geuh. Nyang geuyue meunyoe ka kaya, tanyoe hi-hi ka laén hi. Meunyoe gasien, tamah-tamah hana gura hi. Tamong dikeudeh raja ka geuh. Bak kalon aneuk muda nyan ka trok, mutaho geuteuk nyoe nyang ka jadeh, ka maté aneuk teuh nyang murah. Ban geuruwah lé aneuk muda nyan, mutiara nyang geuberatkan lhèe aneuk boh iték angsa. Rupanya saboh umpang breueh geutiek keu raja. Geuh aneuk, "Neuk, jak keunoe neuk, puna ya, nyoe jodoh gata." Bai jingok lé aneuk. Peumaisuri jodoh nyang geubi lé ayah. Nyoe aneuk ureueng gasien, tapi mudara nyang geugunakan lé ureueng syiek ka na. Meuteungoh-teungoh lé jeuet. Ka keuh jadi peukawinlah anak raja dengan seorang ureueng gasien, bahkan merupakan raja berkat keyakinan. Meugah lam gampông sidroe aneuk ureueng gasien kawin ngon aneuk raja. Padahai jeulamé geubi lé aneuk mutiara, sanggob ibi ngon peue mita deungon keuyakinan. Maka droeneuh cit lôn tuan aneuk-aneuk mandum lam dayah, yakin nyoe nyang beutôi-beutôi keuyakinan geutanyoe. Geupeugah lam taklek keuyakinan nyang geubi lé Allah dapat menebarkan angkasa luwa. Hebat ureueng uroe nyoe lam donya, kon bak tari. Hebat ureueng lam donya uroe nyoe, kon kana kaya. Hebat uroe nyoe ureueng lam donya, kana ileumèe. Maka meuntut boh inoe ureueng inong kôb tari, tapi bangai. Gadôh hampér galak teuh. Meuseu lé ureueng agam hai kamoe jameun nyang kana jak eu-eu rot barô, ilôn ubat lôn sangki-sangki gob. Jak teuh jak eu meuseu lôn kubayu, nyoe na rot barô saboh, jak teuh eu jak dua, jak lé. Teutatayong teuh sapeue dai deupeue. Rupanya ngon. Bukon bak ngon, hase nyan. Ngon. Jregen thok. Rupanya ureueng inong tari dak putéh kuneng meunyoe bangai gadôh galak teuh. Tapi kiban cit ada jeuet lheueh tari bulan bukon lheueh tari meucarông. Lheueh tari carông lom. Watèe peugah haba sopan lom. Nyan kamoe agam that ureueng treun ilmu. Ya, bai peugah haba, "Dari mana, Ustaz?" "Dari Mudi Mesra." Nyoe ka neujak u Darul Talibin lancang. Oh, meunan geuh keudeh leupie jantong. Nyan ladôm tunangan kon, pane troh nyoe. Ngon peue neujak? Wayah meunyoe tanyong batak ngon kujak nyang teupeu ngasée kujak. Kiban sopan. Nyoe meunyoe sopan geutanyoe, meutamah nilai lom ureueng inong. Carông lom ureueng inong, meutamah lom. Apalagi na ileumèe. Nyoe ladôm na ureueng han geujak jok aneuk u dayah, jak jok nyoe. Meunyoe tajok aneuk u dayah, meunyoe ureueng agam, teulat na peurumoh, meunyoe ureueng inong, teulat na lakoe, ureueng-ureueng ka jak u dayah, peue tuha-tuha gohlom kawin. Na sidroe hana kawin, ka jak peugah tuha, pane na? Gohlom kawin. Ya kan? Bèk neupiké. Neujok nyang u dayah, masalah urusan jodoh, urusan Allah. Rezeki geuatô lé Allah. Bèk na piké hana masa depan. Lôn sendiri pengalaman pribadi. Lé 25 thôn nyang ka lalu, bah 25 thôn ka i dayah Mudi, sampoe nyoe han mantong gurèe Mudi. Tapi insya Allah bansa bawah Aceh, bahkan luar Aceh, trok deuh. Maka gara-gara ileumèe. Pihak jamaah Jakarta puasa minggu. Pakon diundang Jakarta? Karena na ileumèe. Nyan keuh meunyoe tameukawen nyang sabe-sabe na ileumèe mangat. Maka galak lakoe nyang na buet ka, abdi nyang saleh. Geutanyoe ai, geutanyoe suami meurumpok peurumoh nyang salehah, cukup meurasa. Nyang keujeuet ka geupeugah lam kitab Sirus, ka mita ureueng inong geupeugah, nyang utamakan nyang le agama, artinya nyang saleh. Nyang saleh tamita lé bu. Watèe tanyoe gaséh, tahu sama tahu. Meunyoe tablong kong maté, hai beukhèk deuh. Ikheun lé ureueng inong, bah, untông lôn kong maté. That treb nyoe ka kolesterol lôn. Cukôp hawa kong maté nyoe. Bak mak mantong pajoh kong maté, untông na droe na bloe kong maté. Nyoe neubloe lom lusa-lusa beuh. 2 kilo, mak 3 kilo teuh. Maka na ileumèe. Teungoh musém boh drien, gob lakoe laén bloe boh drien, geutanyoe ka na gasien, tabloe boh putéh. Peurumoh nyang leumeh ikheun, untông boh hudi neuk bloe, san kira neuk bloe boh hudi, ka kolesterol. Ka asam urat, pakon na ileumèe agama. Maka geutanyoe untuk ngeuseirama, ngeuharmoni lam keuluwarga, ileumèe meunan. Nyang keu jalan dayah. Kiban tajalan dayah nyoe, yaitu beulomba. Nyang keulhèe syarat nyang na ileumèe lom, babeh pangkai, beuna modal, beuna péng. Ladôm na ureueng chik beuhawa keu aneuk meumalém. Tapi babeh péng, nyan malém aneuk teuh. Ah watèe geubebankan lé gurèe, lé abi sinan, nyoe per bulan seukian. Watèe acara bi péng, han tabi. Jak mita di dayah nyang hana péng miyueb. Meunan dayah nyan, meunyoe kon dayah meunasah dayah. Na padum wang ka woe nyan wang bulanan. Aduh. 15 ribèe. 15 ribèe nyang ka siteungoh bungkôh kamoe, rukok kamoe kan. Ladôm na ureueng chik han geujok péng. Nyang meulakèe beungèh. Beuet kon kana Allah. Beuet nyoe jeuet bloe-bloe, adak jih geuh nyoe bèk keunong sapeue biaya. Nyoe han malém. Nyoe watèe lôn nyoe mulai 20 ribèe wang bak, jinoe ka meujuta. Lagèe kamoe beuet uroe Minggu nyan, na ureueng han tamong sidroe tadi, pakon na péng bulan. Padahai 5 ribèe sagai. Kon dua krek bada, nyan 15 dua krek bada, nyan bada itu krek. Jadi babeh modal. Babeh péng, upuk ngon malém aneuk. Lheueh nyan geupeugah lom syarat untuk ileumèe beupanyang tamon. Beutrép. Beutuha lam dayah. Meunyoe muda-muda lam dayah sehingga ka jeuet gurèe nyoe kuat. Beutuha. Beuputéh janggot lam dayah. Hana geuh dan geudeh. Hana sangkoi dan geudeh. Nyoe meunyoe teugeudeh ka tuha geutanyoe lam dayah ka mita ileumèe, nyoe na ileumèe. Maka ureueng chik lôn tuan bandum, adik-adik sekalian bandum, syarat-syarat mita ileumèe nyoe meunyoe tapeujari na. Cuma meunyoe keuneuk peugah nyoe panjang lebar. Nyan, bunoe neupeugah sakét, teutroh ikeue ureueng droe ka teuga lom. Nyoe pagi ka teuga, tapi yoh po lhèe. Nyan nyang geutanyoe. Maka mak-mak sekalian, aneuk-aneuk sekalian, cobalah geutanyoe mita ileumèe agama nyoe beutôi-beutôi serius. Bèk tanggam hana masa depan. Lôn tuan mantong sendiri mi, bak lôn jak meununtut ilmu agama, bak lôn jak beuet, S1 na. S1 cit pan cok di STAN. Inoe ka jeuet keu UIN Lhokseumawe. S1 cit. Kan padahai tiap mita tanyoe peue kheun tiap mita ileumèe agama, S1 troh beurawe. Karena ileumèe agama nyoe beureuséh lagèe ureueng ba moto. Seumaken teuga tapeurunoe moto, seumaken le juk abèe. Seumaken teuga tatiek akhirat, seumaken teuga tamita ileumèe. Nyoe donya seutôt keurawe mi. Maka geutanyoe mak dan ayah, ngon na ureueng jak jok aneuk bak dayah, bukon aneuk dan jak bak dayah, geutanyoe mak beucinta keu ureueng malém. Geupeugah lam Taklim Muta'allim, bila sidroe ayah dan sidroe mak cinta keu ulama, han malém droe malém aneuk, han malém aneuk, zuriet jih akan malém. Beucinta aneuk ulama. Nyang meunyoe cinta aneuk ulama, han malém droe malém aneuk, han malém aneuk, cucoe dan zuriet droe, satu saat na nyang malém. Bèk beungèh keu ureueng além. Kiban keuhebatan ureueng além, bila ureueng mita ileumèe geulewat bak saboh kubu, nyan lé Allah Taala geupeuringan ateueh kubu keu kubu nyan 40 uroe. Geulewat tok. Mungken meunyoe neuyue beuet kubu bak ureueng dayah neuyue. Geuduek tok hana geubeuet, ngon geuduek tok bak kubu ayah tanyoe, ka preh di kubu, apalagi geubeuet. Lé ureuëng nyoe ni, kenapa keu ilmu agama nyang geuhargai? Maka cinta keu ureuëng além. Mek beungéh keu ureuëng além, takheun boleh macam-macam. Na ureuëng além teuh ka geuék moto, ka beungéh lé. Ka na dak-dak, kiban cit meucinta keu ureuëng além. Ureuëng jameun ngon kalon, abu-abu nyang ka jeuet keu abu uroe nyoe. Óh watée tabaca riwayat udeb ureuëng nyan, ureuëng sigoe nyan ka ureuëng além. Tapi ureuëng cinta keu ureuëng além. Ilôn pernah lôn wawancara ngon sidroe abu. Abu nyan na ureuëng inong geubeuet. Lôn tanyong bak abu nyan, "Abu, pakon abu lôn kawén?" "Alah, hai geubayu peugah, ka lôn kawén udeb, ka oi ureuëng nyoe peugah." Rupanya hom geujak meukawen, meukawen ngon abu. Nyoe meunyoe kupuléh kurak minyak, oh, nyoe kumeukawen ngon abu pulang. Na kaôi geuh abu nyan lhée boh, nyang saboh dang jagroe, lhée boh teuk ureuëng pulah kaôi. Neugét malam nyoe lé na kaôi keu lôn saboh. Nyang kumeukaôi wéh jadeh, ka meukaôi guna, ka meukaôi. Peue nyang na troh, peue nyang mudah i rumoh neujok keu teungku. Ngon ureuëng jameun watée geukoh boh kayée boh peurtama geujak pajoh i teungku. Geukoh pisang peurtama, isi peurtama geujok keu teungku. Ma meunyoe na tanyoe i rumoh boh jambée, tajok boh jambée, na pisang jok pisang, na boh kayée boh u, jok boh u. Teuta eu sapeue dah, nyang na aneuk gadih, aneuk gadih jok teungku. Nyan barô kira cinta keu ulama, barô cinta keu alim. Beureukat cinta keu ulama dan ureuëng alim, ibarat doa. Até geutanyoe hawa keu ureuëng alim, ibarat doa. Doa nyan geuteurimong lé Allah. Satu saat keuturonan tanyoe na nyang ureuëng alim. Maka ureuëng cit lôn tuan, lewat pertemuan pada malam hari ini, tema jih adalah cinta keu orang alim. Geutanyoe nyang ka jeuet ilmu, tuntut ilmu, lagée tahap-tahap nyang peugah meunoe. Insya Allah, geutanyoe akan menjadi manusia yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe cinta harapan bangsa, geutanyoe akan menjadi mutiara masa depan. Yang penting tuntut ilmu dengan serius, meunyoe serius, walau hana péng, walau tanyoe hana keuturonan, tapi Allah Taala geubantu tanyoe, tabantu agama Allah. Mudah-mudahan geutanyoe akan neubri kehidupan dunia lé Allah Subhanahu wa Taala. Inoe mantong buet nyang kureueng, lôn lakée meu'ah, jinoe tabaca doa supaya ngon na beureukat. Bék lé neuwoe, taleueng jaroe tameu'ah bak Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين، ألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sekian yang dapat saya sampaikan. Bila ada kekurangan dan kesilapan, ada singgung perasaan dan perkataan, mohon diperbanyakkan maaf. Doa untuk saya dan untuk keluarga saya, semoga diberikan sehat walafiat. Disambung kembali, bagi ngelafai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba, jom, jom, abang. Na lampu? Hana. Dong lé. Satu, tiga. Bandung. Abang duduk, bos, abang duduk. Oh, pegang, bos. Pegang, bos. Satu. Terima kasih kami ucapkan yang sebesar-besarnya kepada Al-Mukarram Wandi Dibayu yang telah memberikan tausiah kepada kita semua. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan menjadi bahan renungan, menjadi mau'izah hasanah, nasihat yang ke depannya menjadikan kita akan lebih baik lagi. Selanjutnya, yaitu pembahagian hadiah kepada para sang jawara, baik jawara perlombaan Gebyar Muharram ataupun jawara ujian tiap-tiap kelas. Nyan, kiban Bang Wan, sehat? Biasa sehat walafiat. Ya. Oh, ureueng nyoe kah? Na ya teuh na. Na ya teuh. Nyoe pre-pre. Dia. Yang pertama kami panggilkan santriwan maupun santriwati yang meraih juara satu ajang perlombaan Gebyar Muharram Bandung Lomba. Jadi kepada santriwan maupun santriwati yang meraih juara satu, nyoe neucok teumpat di atas pentas. Juara satu kitab baca kitab I'anatut Thalibin, pembacaan kitab Fathul Qarib, pembacaan kitab Matan Taqrib, perlombaan hafalan kitab Awamir, perlombaan hafalan kitab Tasrif, perlombaan hafalan ayat pendek, perlombaan hafalan Etika 70, perlombaan azan, perlombaan pidato, perlombaan fahmil kutub nyang jok juara sa, nyoe neucok teumpat di ateueh pentas segera. Nyang kira-kira meureumpok juara sa tiap-tiap lomba, mohon neucok teumpat di ateueh pentas segera. Kami panggilkan kepada Najwa Aisyah, Maya Yosida, Ulfa, Salsabila, Aila Nazira Furna, Nurul Hayati, Muhsinin Hafiz, Miftahul Khaira, Miftahuddin Fera. Lé dua di pentas. Selanjutnya yang juara fahmil kutub nyang na payah lé.